Eh bien oui, voilà, c'est fait. Il est désormais obligatoire en Wallonie de posséder un permis si tu souhaites acheter ou adopter un animal de compagnie. Alors ça a fait beaucoup réagir sur les réseaux sociaux et beaucoup trouvent que c'est une bonne idée. Eh bien moi, pas forcément, notamment sous la forme, et j'avais envie d'en parler avec toi au cours de cette vidéo. Bonjour à tous, je suis Adam, formateur et cofondateur de l'organisme de formation Snapdog Academy et aujourd'hui, j'ai la chance, l'honneur d'accueillir en guest May ici présente. Dis bonjour à la caméra. Bonjour. May qui va donc participer à cette vidéo. Regardez jusqu'à la fin pour comprendre pourquoi j'ai voulu que ma fille soit présente à mes côtés pour partager ce moment autour du permis de détention d'un animal de compagnie en Wallonie. Tout d'abord, j'aimerais qu'on revienne sur une certaine définition de ce qu'est un permis. Un permis est une autorisation administrative de posséder et ou d'utiliser un bien. Et là, ça cloche. Parce qu'en fait, un animal de compagnie n'est pas un bien. Et bien heureusement, depuis quelques années, un animal de compagnie, un chien, un chat, n'est plus considéré comme un bien meuble, mais bien comme un être vivant. Donc déjà, il y a un problème sur le terme de permis. Je trouve que c'est pas forcément adapté, voire même pas du tout adapté dans ce cas de figure. Alors le permis, justement, comme il est proposé en Wallonie, ne correspond pas à ce qu'on connaît par rapport, par exemple, à un permis de conduire. C'est-à-dire que tu n'as pas besoin de passer des épreuves pour prouver que tu maîtrises des connaissances, des techniques ou autres, et attester que tu peux donc avoir un animal de compagnie dans ta famille. En fait, ce qui se passe, c'est que d'office, si tu es wallon, tu as donc cette autorisation de posséder un animal de compagnie, tu as donc ce permis. Par contre, si jamais tu abandonnes un animal ou que tu le maltraites, eh bien cette autorisation t'est retirée. Du coup, on s'éloigne en termes de définition de ce que nous on connaît en permis, c'est-à-dire des épreuves à réussir pour prouver que tu peux conduire une voiture, conduire une moto ou autre. Mais allons plus loin dans cette réflexion et imaginons un permis où tu dois passer des épreuves pour prouver que tu maîtrises donc des connaissances et que tu es donc apte à posséder un animal de compagnie. Est-ce que tu penses concrètement que ce permis serait une garantie d'éviter des maltraitances ou des abandons ? Est-ce que le permis de conduire évite des incivilités sur la route, des accidents, des morts ? Eh bien non, pas du tout. Est-ce qu'un permis de détention d'un animal de compagnie, lui, permettrait d'éviter l'abandon d'animaux ou de la maltraitance ? Très honnêtement, je ne le pense pas. Si on veut aller encore plus loin, je pense qu'il faudrait vraiment mettre en avant également le statut psychologique des personnes. Avoir des connaissances, c'est bien, mais il faut étudier aussi la psychologie de chaque personne pour savoir si elle est apte et suffisamment stable pour adopter un animal de compagnie. Et là, ça pose évidemment d'autres questions beaucoup plus complexes, on ne va pas s'y attarder. Alors concrètement, est-ce que c'est vraiment utile de posséder un permis pour avoir un animal de compagnie ? Je ne suis pas convaincu. Du coup, tu vas te dire, oui, t'es bien sympa Adam, mais qu'est-ce que tu proposes comme solution ? T'inquiète pas, ça va venir. En fait, cette solution, et c'est pourquoi j'ai fait venir May dans cette vidéo, elle s'appelle l'éducation. Alors ça tombe bien, en plus on est en période électorale, donc on peut en parler. C'est un sujet qui est très intéressant parce que je pense que tout problème de société peut être résolu en amont au travers de l'éducation, notamment à l'école. Mais ça sera le troisième point de la solution que je peux te proposer. Déjà, je pense que ce problème peut être résolu avec une meilleure sélection des futurs propriétaires ou humains d'animaux de compagnie. Une problématique a été traitée avec l'interdiction de la vente d'animaux en animalerie. Est-ce que ça va résoudre totalement le problème ? J'en suis pas convaincu. Ce qu'il faudrait, c'est que toute personne qui vend des animaux de compagnie, même si tu sais que j'incite à l'adoption, pose les bonnes questions, étudie suffisamment les futurs propriétaires, les futurs humains pour savoir s'ils sont capables, aptes et dans de bonnes conditions pour accueillir le chien ou le chat qu'ils souhaitent adopter. Ça se fait très souvent en refuge, en association, mais est-ce que c'est le cas systématiquement chez des éleveurs ou en animalerie ? J'en suis pas forcément convaincu. Donc déjà, avant de traiter les abandons, essayons de traiter l'amont, c'est-à-dire éviter qu'il y ait le plus d'abandons possible. Niveau formation professionnelle, ça passe, je pense, par des modules qui vont porter sur la psychologie humaine pour que les professionnels comprennent à qui ils ont affaire et comment réagir pour toute demande d'adoption ou d'achat d'animal. Le deuxième point qui est crucial et qui rejoint un petit peu ce qui se fait en Wallonie, c'est effectivement de créer un fichier où sont recensées les personnes qui ont abandonné et bien évidemment maltraité des animaux. C'est une solution que je pense pas très difficile à mettre en place et qui peut éviter des récidives. Tout simplement, une personne qui veut adopter un animal en refuge ou qui va voir un éleveur, eh bien, ces professionnels ont un fichier qu'ils peuvent consulter et ils verront si les personnes sont inscrites sur ce fichier ou pas. Et ça évitera des récidives donc sur des cas de maltraitance ou d'abandon. Et donc, le troisième point dont je te parlais au début, l'éducation de nos enfants. Tout part de là.
Aujourd'hui, on n'a pas assez conscience du fait que l'école peut résoudre un grand nombre de problèmes dans notre société. Tout ce qui concerne la violence, les incivilités, etc. Et notamment notre relation avec les animaux de compagnie. Pour te donner un exemple, j'ai donc fait intervenir ma fille à qui je vais poser des questions. Alors elle ne sait pas les questions que je vais lui poser. Depuis tout à l'heure, elle me demande « Papa, dis-moi quelles questions tu vas me poser ?» J'ai dit non, je veux te les poser directement pendant la vidéo pour que tu puisses y répondre de manière instinctive, de manière naturelle. Bon Maï, est-ce que tu es prête? Est-ce que je te pose des questions assez faciles? Oui. Bon, d'accord. Alors, est-ce qu'à l'école, tu as une maîtresse ou autre qui t'a déjà parlé de la relation avec les animaux, du respect animal? Est-ce qu'on t'a déjà parlé de respect animal ou de bien-être animal? Oui. On m'a dit que si on maltraitait les animaux, c'était pas bien et qu'il fallait déjà bien s'en occuper et qu'il y avait beaucoup de personnes qui abandonnaient les animaux mais qui les adoptaient aussi. Est-ce que c'est donc un sujet que tu as traité plusieurs fois à l'école ou un sujet que tu as traité une seule fois? Est-ce qu'on t'en a parlé dans plusieurs classes? Alors je précise que Maï est au primaire encore, hein, en dernière année. Donc est-ce qu'on t'en a parlé au CP, au CE1 ou est-ce qu'on t'en a parlé juste une fois comme ça? Non, cette année on parle un peu des animaux, de comment nourrir les animaux, que si d'un coup on trouve un animal abandonné, comment on pourrait s'en occuper, et comment s'il est malade, comment on pourrait l'aider aussi, et voilà. D'accord. Et est-ce que si je te parle de responsabilité vis-à-vis des animaux, est-ce que tu as déjà entendu ce terme d'être responsable lorsqu'on adopte un animal? Oui, que si, parce qu'il y a beaucoup de personnes qui partent beaucoup en voyage et qui veulent pas prendre des animaux parce que s'ils partent en voyage et que ils peuvent pas faire garder leur animal, l'animal il va pas être très content. Alors que par exemple les personnes âgées des fois ça les aide à avoir des animaux de compagnie pour pas qu'ils se sentent seuls et que déjà les personnes âgées elles sont très généreuses avec les animaux, genre c'est comme leurs enfants en fait, et voilà. D'accord, bon on n'arrête plus là, ça y est. Alors, il y a des choses qui sont intéressantes dans ce qu'elle a dit, c'est que déjà, effectivement, ils en ont parlé, mais il a fallu attendre la dernière année, donc au CM2, pour traiter ce sujet. Je ne sais pas si c'est prévu dans le programme, je pense que c'est vraiment au bon vouloir et à la sensibilité du maître d'école. Par contre, ce qui est intéressant, c'est que d'après ce qu'a dit Maï, effectivement, on parle de bien-être animal, on parle de respect, on parle de responsabilité, donc les sujets sont quand même traités, mais quand même relativement en surface. Alors du coup, j'ai une question à te poser. Est-ce que tu as déjà eu un professionnel qui est intervenu dans ton école, par exemple, un éducateur comportementaliste? Tu sais ce que c'est un éducateur? Oui. Bon, super. Est-ce que tu as déjà un éducateur qui est venu en t'expliquant les fondements, la base, on va dire, de la relation entre un chien, par exemple, et nous, les humains, et qui t'explique aussi, par exemple, dans la rue, si tu vois un chien qui est mignon, eh bien, il ne faut pas aller le caresser directement par surprise, parce que sa réaction peut faire qu'il se retourne et qu'il ait un geste un petit peu dangereux. Est-ce que tout ça t'a déjà été expliqué par un professionnel? Non, mais ce serait bien de faire intervenir des professionnels dans les écoles, dans les collèges, dans les primaires, et je pense que ce serait bien, mais non, ça m'est jamais arrivé. Voilà, donc en fait, indirectement, elle est arrivée là où je voulais en venir, c'est qu'effectivement, les maîtres d'école, souvent ont une bonne volonté d'expliquer ce qu'est le respect, le bien-être animal, etc. Mais ce ne sont pas des professionnels. Et je pense très concrètement que dans notre système éducatif aujourd'hui, il faudrait faire intervenir des professionnels du monde animal et du bien-être animal pour expliquer ce qu'est justement ce respect envers les animaux que nous devons tous avoir et inculquer dès le plus jeune âge cette relation animaux-hommes, mais dans le bon sens. On le sait, nos enfants sont de véritables éponges. Donc si dès le plus jeune âge, on leur explique qu'il faut respecter l'animal qu'ils vont rencontrer, le moindre animal, la moindre espèce, eh bien ça va rentrer, si vous voulez, dans le système éducatif, ça va rentrer dans leur tête et ils vont vraiment l'intégrer et ça va faire partie d'eux, ça va faire partie de leur ADN. Quand on est à l'école, on nous explique qu'il ne faut pas frapper son voisin, qu'il faut respecter son copain. Alors bien évidemment, il y a des dérives, mais dans l'ensemble, on n'est pas tous en train de se taper dans la rue. Eh bien, c'est le même principe. Si on explique effectivement on doit respecter des animaux, qu'on ne doit pas adopter un animal sur un coup de tête, expliquer que c'est un être vivant, ce n'est pas un objet, ce n'est pas un caprice, c'est important de le considérer comme tel, eh bien, ça évitera de nombreuses dérives par la suite. Je ne dis pas que c'est la solution garantie tout risque à 100%, mais je pense très concrètement que ça peut vraiment changer la donne. Alors évidemment, c'est toujours plus difficile de développer un système éducatif qui va aller dans ce sens, parce que ça fait intervenir des hommes et des femmes dans ce domaine, que mettre en place tout simplement un permis
Donc on va dire grosso modo un papier, un simple acte administratif. Mais je pense qu'il faut aller plus loin. Il faut vraiment qu'on reprenne les fondements de notre relation hommes-animaux. Et ça passe uniquement par l'éducation. Alors tout à l'heure, je disais qu'effectivement c'est le bon moment pour en parler parce qu'il y a des élections présidentielles qui vont arriver. Je ne suis pas là pour faire la politique du tout, mais c'est un sujet que l'on entend de plus en plus parler auprès des candidats, et je pense que dans les futures élections présidentielles, ça deviendra un sujet clé, mais il faut vraiment qu'on en prenne conscience dès maintenant. Donc pour résumer, je ne suis pas contre le permis, c'est plutôt la forme qui me dérange, parce que le fond y est. Mais si tu veux, je pense qu'il faut avoir vraiment le courage de nos convictions. Il faut mettre en place de véritables actes et de véritables actions. Et ça passe indéniablement par l'éducation de nos enfants, des prochaines générations qui seront le reflet de la société que nous imaginons. On peut donc agir dès aujourd'hui et intégrer vraiment cette relation et ce respect envers l'animal dans notre système éducatif. Et je pense même que c'est une priorité à avoir. Bon, et pour le mot de la fin, toi mec, qu'est-ce que tu en penses alors de cette idée de permis ou même de cette idée que j'ai exposée d'éducation? Je pense que ce permis, ça peut être pas mal pour certaines personnes, mais pour avoir un animal, déjà, il faut y réfléchir. Je pense que les animaux, c'est pas des objets, donc ça sert à rien d'avoir un permis pour les posséder. C'est pas comme une voiture. C'est un animal, c'est par responsabilité qu'on le prend, et moi, je trouve ça moyennement bien. Bon, je pense qu'elle a super bien résumé ce que je voulais dire. Elle pouvait pas dire mieux et je pouvais surtout pas dire mieux moi. Donc merci beaucoup May d'être intervenu dans cette vidéo. Je suis curieux d'avoir ton retour aussi en commentaire. N'hésite pas à écrire ce que tu penses par rapport à ce permis, par rapport à ce que je te propose aussi au niveau de l'éducation de nos enfants. Je suis curieux de savoir ce que tu en penses de ton côté. En attendant, si cette vidéo t'a plu, je t'invite à mettre un gros pouce bleu et surtout abonne-toi à la chaîne, c'est important pour nous et surtout pour toi parce que du coup tu seras averti des futures vidéos que nous allons réaliser. D'ici là, on te dit à très vite. À très vite. À bientôt. Au revoir. Salut. Ciao. Bye bye.